kaya masisi ganinak na o bako bokada toko indah na ayapagam paganaya pagona anak na so mga miskin na tungan ay kakailangan sa panabang ay lagi diyan natabangan siran ko babo kauyaga na pakiyoyagiran ko pamilya iran so lango na miya dato si ko mga linggetano siya tano so mga tao apiniliran so sarigan ko mga ginawa iran doan iyan so maging gamay ka pakalipatan siran lagi diyan mo kasi arigan tano o kanan tano napakataman nun sugop sa kapakapiyaw ing tano inaw pagawan bosok kada toya malasodo niya di tanobo kawidan so kada togoso tamok sa maorialongan badan panimoa na so amala mapia kaya maploto siko piora kaoyag-oyag so kapia iposo kung mga tao siko hing na isatad man adilipatan igay ko maging hakiran ko piniliran na si ariga namin na to si koing kailangan o mga tao o ang una miya na to si ko mga langetano siyaptano so mga tao at piniliran so sarigan ko mga ginawa iran doan iyan so maging damay ka pakalipatan siran lagi diyan bukas si arigan tano o kanan tano napakataman nun sugop sa kapakapiyaw ing tano inaw pagawang busok kada toya malasodo niya malasodo niya